Lulù, che fai Lulù? No, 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 lascialo stare Lasciala prima di tutto Poi se mi leggo mi devo cambiare di nuovo Lulù, Lulù, Lulù Che fai Lulù? No, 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 ma va a fare la pipì là Ma non la fa pipì perché si è accucciata definitivamente Sì, secondo me si la fa Ma se l'ha fatta in ghiacca quando si è mandato prima la fa E me la fa di nuovo Lulù, Lulù Non spruzzare Lulù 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 Grazie.